Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, area don cast o. Another one don fall out again o. Make una come hear tori o. This time, I fit tell una this morning say this matter wey come out so about Agege, many things go spoil, many things go still repair for inside. Yes na. Many things go spoil, many things go repair. If something go spoil, make e be say Yul Edochie take get himself back to life from where Judy Austin carry am go. Make the thing spoil, yes. Because as a mother that I am, I feel pity for the mother that carried Yul Edochie for good 9 months, even up to 10 months. Come push her, come push am, I mean, born her come out. Make una listen. I get tori wey I wan give una, and this tori, e gangan. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across my video. God bless you all for your love and support. As you support me, God Almighty will also support. Send you guys helpers also in Jesus' name. Amen. God bless you. So, my people, without wasting much time, as I dey cut am short. Today no be about waste time at all, because many tori dey wey I wan give una today. I go give una update up to six or five today, because many things just dey ground now, and day never dark now. So, my people, my people, about wetin Gistlover bring come out, my people. Something dey wey I wan give una about that update concerning Yul Edochie and Judy Austin. Something gangan wey I wan give una about that update. My people, my people, first of all, make I take una mind back. The first batch wey Gistlover bring come out, wey e call A. How many of una notice say Yul Edochie name no dey that first one? That first name wey e write, una know say e talk am say e go get A, get B, get C. So if your name no dey A, no feel say you don free. And if your name no dey B, no feel say you don also free. If your name still no dey C, no feel say you don free. So Gistlover come bring that first one come out. Yul Edochie name no dey. Do you guys know that it was Judy Austin, as we hear, allegedly, as we hear, say na Judy Austin na im tell Gistlover say na wetin Yul Edochie be be that, make e write Yul Edochie name join am. My people, make una come close. I get reason why I talk am. I get reason wey I talk am. Even as I dey talk to una now, wetin Sir Pete Edochie never do before, na im dem say Sir Pete Edochie do today. As we hear o, wetin e never do before, dem say Sir Pete Edochie say anything wey e wan happen, make e happen. That e no fit dey alive, make him just allow one woman to bring im family and son down, son wey e dey feel say e go take over him for the industry. She go just bring that son down like that. My people, as Judy Austin do vaga the matter give Gistlover, na Gistlover say, eh, na Gistlover say him don first talk am before, and Bobrisky and some people don first bring am come out before. Una remember say Bobrisky talk am allegedly, as we hear, in fact, as he write am, say him dey in relationship with Yul Edochie. Una remember? Abi na Yul Edochie even talk say him dey in relationship with Bobrisky, I no know. So after that, somebody call Sir Pete Edochie, say, see wetin dey go on. You never hear wetin dey go on. Dem say the person come tell Yul Edochie papa, because Yul Edochie papa don hear am, but e never hear am as e be so. Dem say the person come carry Yul Edochie papa, tell Yul Edochie papa everything. As e tell Yul Edochie papa everything finish, na Yul Edochie papa provoke o. Dem say na so Yul Edochie papa carry phone o. These are the things they are supposed to do before. Dem say na so Yul Edochie papa carry phone o, start to dey give am woto woto to Judy Austin o. Dem say nothing wey Yul Edochie papa no tell Judy Austin o, that he no fit dey alive make Judy Austin finish his son for him like that o, that Judy Austin no fit finish his son for him o, that blah blah. Too much, like, dem say no be small thing o. Dem say Yul Edochie's papa say e go concern him and Judy Austin now. That anything wey Judy Austin know say he wan dey bring come out, make he dey release am. That he is ready to fight for his son now. That even if he fight finish, he come kpai, he go know say when he dey alive, he solve the thing wey be say e still happen for him face when he dey alive. My people, they say no be small thing. But for me, how do these people think that they can fight Judy Austin now? For me, how do they think they can fight Judy Austin? Because, believe it, guys, Judy Austin don go far for this family body. Judy Austin don know many things. Whether Yul Edochie no be agege or agege bread or no be agege bread, but Judy Austin is ready to do anything because Judy Austin say Yul Edochie no fit this time. Yul Edochie go come abandon her, come talk say na Queen May e dey run after. That they started all these things together, that they will finish it together. Na be the problem. It seems some of you don't understand what is going on, because it seems Yul Edochie is beginning to realize that he don fail himself. I first talk am for my previous video. If you have not watched it, go and watch it. Yul Edochie begin to realize now that he cannot just lost everything, lost his wife, lost children, lost property, lost everything. Like, he don dey think am say, wetin dey go on, wetin dey happen? And Judy Austin for that side no want make such thing happen. Judy Austin don't want such thing to happen. So Judy Austin is trying his best to cage Yul Edochie. You know say when you hold somebody secret for hand and you no want make that person get wetin you no want make that person do or talk, when that person want do am, you go say, if you do this thing, I go bring this your secret. It's like you are caging, like all this blah blah wey dem dey do people name black lele. I no want talk am finish. So it's like you are caging that person. You now use that thing you know about that person to cage that person. Person like me, anything wey you say you know about me, you wan use am take cage me, you are wasting your time. I will even do what will even make you to say, because once you don talk am, I don free. Once you don talk am, I don free. So Judy Austin is now trying to use all he know about Yul Edochie and his father against them, because Yul Edochie father is supporting Yul Edochie. So she's now trying to use everything against them. It's just unfortunate that these people did not handle this thing from the beginning very well. Now they want handle am well. And now e don dey late. E don late. No be even e don dey late. E don late. Well, I pray may God fight this battle for them and help them. I pray God help them. I pray God fight the battle for them in Jesus' name. Amen. So my people, make una tell me wetin una think. See you guys on my next video. Bye bye.